Naaiv se siang-maengc nyei qiex. Leiz Yauh Cing Fin-Saeng nyei njaaux muonh yiem Ging-Sou, Tin-Hungh nyei doz, longx bun taux mouz laanh mienh, longx bun taux mouz fingx mienh. Ninh oix biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en, mienz zuiz nyei jauv, yangh sienx fim yiem Yesu Giduc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, maaih ziangh hoc buangh mienh camv nyei. Yie mv nangc yiem dingc jiex, mingh maaih ziangh hoc buangh zuqc wuov mv sienx nyei mienh, ninh mbuo yaac gorngv duqv mbuo longx nyei, gorngv, Ov, meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh hnyouv nyei. Maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac gorngv, buangh zuqc ninh mbuo gorngv mbuo doqc nyei. Mbuo gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, daic nor yiem ndiev njang wuov, mbuo naaic yiem ndiev gorn-ndorngh wuov, mienh gorngv nyei. Liuz maaih deix buangh zuqc nor ninh mbuo gorngv, Meih mbuo Tin-Hungh mv longc yie mbuo lorqc. Mbuo gengh zien mbuo yaac hiuv daaih mbuo hnangv ninh mbuo hiuv kaux nyei wuov. Mv baac mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh da'lauh aqv, zeiz nyei. Mv baac mbuo haiz hiuv zoqc gau, hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc hiuv camv mingh, zeiz nyei. Mbuo hnoi-hnoi cingx aengx hoqc, hnoi-hnoi aengx doqc Ging-Sou, hnoi-hnoi daux gaux, tov Tin-Hungh tiv jaa bun mbuo. Mv baac mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh ziouc gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nzengc mi'aqv nor, zungv zuqc sienx Tin-Hungh, zungv zuqc maaih haaix lauh mbuox, haaix lauh mienh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ganh hiuv nzengc nyei ninh mbuo hnyouv. Hnangv nor mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh gen jienv taux dongh daaih zengc Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh oix koi nqoi dongh wuov lorz Tin-Hungh nyei mienh. Nor mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv camv haic. Mv zeiz gorngv maaih lamh hnamv diqv dien, mv fai maaih lamh hnamv deix, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv camv haic. Mv baac maaih ziex dorh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei buangh zuqc naaic, mbuo longx nyei fai? Mbuo gorngv mv longx yietc deix. Ndau mbuo daux gaux yaac maiv longx. Maaih deix gorngv mbuox longx naaic gaax longx nyei fai? Ov, yie mbuo daaih sueih Tin-Hungh, yie mbuo daaih guaix yiem. Maaih deix ninh mbuo gorngv mbuox gorngv, yie mbuo za'gengh haiz hnamv gau Tin-Hungh aqv. Ih hnoi yie oix zorqv norm waac-naaic daaih naaic gaax meih mbuo yietc zungv ih naaiv mienh. Mbuo ni, mbuo oix hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Gauh gorx meih hnangv gorngv mbuox Tin-Hungh. San youz hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Mbuo oix hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Hnangv nor naaic laanh laanh maaih buonc Tin-Hungh zunv jienv mbuo gorngv mbuox ninh. Mv zeiz kungx zunv jienv Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv. Nor mbuo, Tin-Hungh oix mbuo gorngv mbuox, gorngv mbuox liuz ninh, ninh cingx dau mbuo, ninh cingx gorngv mbuox mbuo gorngv, Dorn aac, meih caa daaih. Dorn aac, meih qiemx zuqc haaix nyungc? Dorn aac, meih duqv haaix nyungc mi'aqv? Meih zuqc longx longx, zuqc siou jienv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh buonc, Tin-Hungh hnamv deix nor, yietc laanh duqv deix. Ninh oix mbuo caux ninh gorngv waac, caux mbuo yaac, ninh yaac oix mbuo caux ninh gorngv waac, mbuo hiuv tov. Hnangv nor naaic, maaih camv nyei sienx Yesu mienh corc maaih waac-naaic. M'nziex Tin-Hungh mv nangc zien, m'nziex Tin-Hungh mv nangc henv, m'nziex Tin-Hungh, m'nziex mv nangc maaih qaqv waac. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo corc maaih waac-naaic nor, mbuo zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh camv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih yiem mbu'ndongx. Mbuo caux Tin-Hungh fai mbuo caux mienv hnangv. Mbuo naaiv baamh mienh mbuo mv maaih haaix laanh mienh yiem mbu'ndongx gorngv yie yaac mv caux Tin-Hungh, yie yaac mv caux mienv. Mbuo mv haih zoux naaic. Mv haih gorngv yie mv benx Tin-Hungh, yie mv benx mienv nyei. Mbuo mienh seix zaangc mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc nyungc benx mbuo nyei ziouv, qiemx zuqc norm dorngx bun mbuo mbatc. Hnangv mbuo mienh gorngv, dingh njiec zuqc maaih norm dorngx, kuaix njiec zuqc maaih norm ngau. Se gorngv mv maaih ngau, mbuo hnangv benx kuaix haaix? Yie zorqv meih nyei jangx-jeic kuaix huaav njoux mv maaih ngau kuaix jienv. Mbuo mv haih mingh kuaix dongh mv maaih kuaix dorngx, mbuo mv haih dingh njiec mv maaih dorngx bun mbuo dingh. Hnangv nor se mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv mbuo dingh nyei dorngx, mbuo yaac hiuv duqv mbuo kuaix nyei dorngx zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo za'gengh zuqc longc hnyouv lorz mbuo nyei Tin-Hungh benx dingh nyei dorngx. Ninh gorngv taux Ziouv benx mbuo nyei hiuv buonc dorngx, Ziouv benx dingh laangh nyei dorngx, Ziouv benx mbuo torngv torngv baaih. Mv gunv haaix nyungc mbiungc njaaux daaih, kongx-cang daaih, yunh daaih, zoux daaih, ninh benx mbuo nyei baac-torngv, mv bun mbuo zuqc mun, mv bun mbuo zuqc hoic. Naaiv ih hnoi yie caux mbuo mangc taux deix gorngv, nyei haaix dauh gorngv Yesu daaih lorz taux dingx laaih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daaih lorz dingx laaih nyei mienh, mbuo nyungc haaix laanh mienh? Laanh laanh mienh sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh nor, mbuo mv qiemx zuqc Yesu. Weic hnangv nor ziangh maaih camv nyei mbuo sienx Yesu mienh oix duqv baengc longx, oix duqv zinh duqv nyaanh, oix butv zoih, mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Da'yietv nyungc Tin-Hungh daaih oix zorc mbuo nyei singx maengc nyei baengc, mbuo hnyouv nyei baengc. Liuz da'nyeic nyungc ninh oix zorc mbuo nyei sin zaangc baengc. Hnangv nor zien daaih, se gorngv mienh waac hnangv nor gorngv, mienh janx waac gorngv requirement. Requirement, believing is require a lot of faith. Gorngv taux sienx nyei jauv oix zuqc maaih sienx fim camv nyei. Meih butv zoih maaih nyaanh camv nyei. Se gorngv mbuo oix butv zoih nor, mbuo zuqc maaih nyaanh camv nyei, mbuo ziouc benx butv zoih mienh. Se gorngv mbuo oix maaih, mbuo oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo zuqc maaih sienx fim camv nyei, mbuo ziouc haih sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim nor, mbuo dongh ga'naanh yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor. Zoux gong mienh, mbuo yietc zungv zoux gong mienh, maaih haaix laanh gong-ziouv hnamv taux gorngv, yie mv oix bun nyaanh aqv, mbuo gong-ziouv oix bun gaux gong-zinh mbuo. Gong-ziouv yaac oix mbuo zoux gaux gong bun ninh, zeiz nyei. Mbuo yietc zungv zoux gong mienh, mbuo hiuv nyei. Gong-ziouv gorngv, meih zoux diqv dien nyei bun camv nyei meih. Ninh mv gorngv naaic, ninh gorngv meih zoux mbu'ziex bun mbuo. Yietc zungv caux sienx fim nyei jauv, Tin-Hungh yaac oix mbuo maaih buangv dongh mbuo horpc duqv nyei, dongh mbuo sienx nyei. Mbuo sienx mbu'ziex, Tin-Hungh oix bun mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh se gorngv taux gorngv mbuo mangc mv buatc sienx fim, mv baac mbuo mangc buatc mienh hnamv mienh nyei hnyouv, zeiz nyei. Mbuo deix hmuangv hnamv doic zueiz, mbuo ganh zueiz qongx aqv. Mbuo deix naaiv zungv zueiz, mbuo hmuangv hnamv doic, mbuo lengh. Hnangv nor naaic mbuo mangc hnamv mienh naaic, zuqc maaih hnamv camv nyei, cingx daaih hnamv Ziouv gorngv meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh, auv nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc. Haa^le^lu^yaa. Mbuo Tin-Hungh ndongc naaic longx, protect taux, beu taux mbuo i hmuangv nyei mbu'ndongx, zeiz nyei. Beu taux mbuo i hmuangv nyei maengc, beu taux mbuo nyei mienh seix. Tin-Hungh oix caeqv mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo ih laih nyungc mingh, oix bun mbuo ndortv naanc. Mv baac zuiz daaih zoux hnyouv, zuiz daaih hnangv ziem nor, hnangv ndau nzaeqv mborng, mborqv liuz duih mbaaix jienv mingh, mbaaix jienv nzaeqv. Mv baac se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx horn dauh, ninh oix hornc zienx-zienx, mv maaih haaix norm dorngx nzaeqv. Zuiz mienv maiv dorngx, mborng ziem nyei dorngx, weic bun mbuo haih duqv maaih baengh orn nyei yiem, weic bun mbuo i laanh za'gengh haih hnamv, auv haih hnamv nqox, nqox haih hnamv auv, auv haih taaih nqox, nqox haih korv-lienh auv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix za'gengh longx haic bun mbuo. Hnangv nor se daaih mbuo haaix laanh nyei yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, mbuo maaih lamh hnamv haaix laanh lorz buatc Tin-Hungh gauh longx jiex lorz buatc jiem lorz buatc nyaanh. Hnangv nor mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx faix hnyouv. Yie gorngv mbuo mv dungx faix hnyouv. Se gorngv mbuo faix hnyouv nor mbuo tuix bouc. Se gorngv mbuo faix hnyouv nor mbuo huotv nqaang nor mbuo mv haih duqv dongh wuov Tin-Hungh bun mbuo nyei. Ih hnoi yie caux mbuo mangc deix taux wuov yiemc Ging-Sou, yiem Lugaa 19 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc, gorngv taux Ziouv Yesu buangh laanh mienh mbuox heuc Sakv^e. Sakv^e benx yietc laanh mienh hnangv mbuo nor. Tin-Hungh, Ziouv Yesu lorz qangx buangh ninh. Ninh yaac lorz qangx buangh Yesu oc. Mbuo lorz doqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Lugaa 19 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc. Yesu bieqc Ye^li^ko Zingh, oix yangh zingh jiex. Yiem wuov maaih laanh mienh benx siou nzou-zimh nyei bieiv zeiv, mbuox heuc Sakv^e. Ninh yaac butv zoih mienh. Ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor. Mv baac Sakv^e aiv haic. Mienh camv torngv jienv ninh, ninh mangc maiv buatc Yesu. Ninh ziouc caangv jiex ndaangc mingh faaux mouz nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaiv diuh jauv jiex. Yesu jiex taux ndiangx-gorn, caux mienh gorngv mbuox Sakv^kietv, Sakv^kietv aac, gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Sakv^kietv hmuangx dorh zaang nyei njiec daaih, a'hneiv nyei zipv Yesu. Zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv laanh mienh mingh benx zuiz-mienh nyei kaeqv aqv loh. Sakv^kietv souv jiez sin daaih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix laanh nyei ga'naaiv haaix nyungc, yietc gouv yie oix huih biei gouv mbuox. Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh aqv. Naaiv laanh mienh se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Aamen. Mbuo mangc taux deix Ging-Sou nyei waac benx hnangv gouv nor, maaih hnyouv eix leiz bun mbuo, maaih hnyouv Sakv^kietv nyei maengc, Sakv^kietv nyei leiz, Sakv^kietv nyei gong, ninh nyei nza'hmien buonc maaih haaix nyungc guen taux mbuo, maaih haaix nyungc bun mbuo maaih wuov buonc bieqc. Mv diuh gouv yaac gengh zien nyei gouv. Fiev njiec Ging-Sou se mv zeiz gorngv hnamv daaih fai, gouv daaih gorngv fai, se mv zeiz, zien cuotv daaih nyei, maaih zien nyei cingx daaih duqv fiev njiec an Ging-Sou. Mv diuh gouv naaiv duqv jiex daaih duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Se jienv benx Yiutai Mienh, mbuo haaix dauh ninh hiuv Yiutai Mienh? Cuotv liuz mbuo fin-saeng yie mv longc. Ninh gorngv zuqc yie mv longc, gorngv zuqc yie mv longc. Mbuo haaix laanh hiuv duqv gorngv Yiutai Mienh naaic haaix nyungc mienh? Yiutai Mienh ih hnoi mbuo heuc I^saa^laa^en, I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh da'yietv fingx mienh, yiem jiex liuz Mbu'ziex daaih naaiv. Hnangv nor naaic benx Yiutai Mienh benx dorh laengc gauv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiutai Mienh benx da'yietv toi dorn dongh jaaix jiex nyei, da'yietv laanh ninh nyei dorh laengc gauv. Sakv^kietv benx Yiutai Mienh, yaac benx siou nzou nyei mienh, tengx Lomaa hungh siou nzou. Weic zuqc naaiv ginv lungh ndiev, I^saa^laa^en Deic-Bung yiem naaic dongh naaic mba'hnoi cuotv, mbuo ih zanc mbuo heuc Middle East. Middle East naaic Lomaa hungh gunv nzengc aqv. Liuz naaiv norm guoqv naaic zuqc siou nzou bun Lomaa hungh. Mv zuqc nor Lomaa hungh zuqc ginv dongh maaih buonv-zeic hnyouv doqc hnyouv cunv nyei mienh. Zien hnangv yie nor, fai hnangv naaic, za'gengh haih njiec duqv mbuox nyei wuov, meih bun fai meih mv bun, naaiv hungh jaa leiz, da'yietv leiz taux koi daaih. Mienh oix naaiv meih zuqc siou nzou, meih mv siou nor, meih zuqc zoux gong fai zuqc gong-lomh bieqc loh fai. Meih mv maaih meih zuqc bun, zuqc dongh naaic nyungc mienh doqc mienh. Wuov nyei maaih buonv-zeic haih hoic duqv mienh, mienh ziouc siou nzou hnangv. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix maaih laanh tengx yangh yinh siou nzou, mbuo heuc พญาหลวง haih. Mv zeiz gorngv พญาหลวง ndie, พญาหลวง haih. Hnangv naaiv mienh buatc mienh gaengh buatc mbuo zuqc mbenc ziangx nzou-zinh aqv. Zuov mbuo mv mbenc nor, taux ninh, taux daaih ninh guangc nyei ziangh hoc se baeng gaax bun liuc wuov. Dongh naaiv nyungc mienh haih siou duqv nzou hnangv. Hnangv mbuo fin-saeng naaiv siou duqv nzou nyei. Mingh taux zanc dorh jienv yangh ih hnoi bun mienh nyanc nyei sienx. Mienh tor jienv ih hnoi taux mingh taux mbuo maiv nyei bun deix. Dauh nzuonx taux biauv nor, taux zuqc Lomaa hungh liuc dongh dangx. Hnangv nor, siou nzou mienh naaic za'gengh zuqc mv nyaangc mienh, mv mangc hmien, mv maaih cien mv maaih ceqv, mv mangc mv maaih fingx, meih ziouc haih siou duqv nzou hnangv. Hnangv nor Sakv^kietv benx yietc nyungc mienh, ninh ziouc duqv benx siou nzou bieiv zeiv. mingh tengx siou nzou. Wuov zanc nor yietc zungv norm zingh norm deic-bung nyei mienh mangc, mv oix mangc Sakietv nyei mienh. Weic zuqc haaix laanh mienh funx ninh mienh waaic mienh, haaix laanh mienh funx ninh ganh, ninh luv ninh ganh deic-bung, nyanc ninh ganh baeqc fingx nyei orv, zorqv ninh baeqc fingx nziaamv oc. Ninh mbuo youx gau Sakietv mv fungc aqv, mangc yaac mv oix mangc, yietc noic mv duqv ninh oc, weic zuqc maaih Lomaa baeng nanv jienv cang oc, nanv jienv nzuqc, ndaam jienv cang, ndaam jienv nzuqc. Mbuo gorngv duqv haaix nyungc gorngv naaic zuqc nzopv mbuo cang baav, zuqc hngaqv mbuo njang. Hnangv nor gorngv duqv mv baac naaic noic ndongc haaix youh nor mv duqv ninh. Zuqc hnoi naaic hnoi Yesu oix jiex naaic diuc jauv. Ninh ziouc haiz aqv, ninh ziouc ziangh daaih aiv, jiex hnangv mbuo fin-saeng, fin-saeng caux yie nor, ninh daaih aiv, yietc zungv deix naaic daaih jaa yie naaic, gorngv yie ninh mangc mv buatc ninh tiux ndaangc faaux diuh ndiangx. Ninh hnamv gorngv bieqc Yesu, mangc Yesu dorh haaix nyungc mi'aqv. Hnamv daaih Yesu mv haih hiuv ninh, mv baac ninh aengx mangc ga'zieqv duqv ninh nqoi. Yesu taux wuov zaangc bun ninh gorngv, Sakietv aac, daaih bieqc. Ih muonz yie oix mingh dih ginv biauv. Yietc zungv caux Yesu mingh nyei mienh, yietc zungv a'hneiv Yesu nyei mienh, yietc zungv hnamv Yesu nyei mienh, yietc zungv daaih Yesu mienh ziouc hin nqaang Yesu aqv. Gorngv, mangc gaax, yie mbuo gan jienv meih daaih gau naaiv, ih hnoi meih mingh bieqc naaic buonc zuiz-mienh nyei biauv, naaic baac yie mbuo hmien nyaiv yie mbuo. Nyungc ngorc nyei biaux oc, maaih deix gorngv gan naaic norm loc aqv oc. Gan ndongc naaic waaic mingh benx mienh waaic mienh nyei, zuiz-mienh nyei kaeqv. Mbuo zuqc hnoi Sakietv hnangv gorngv, Sakietv jiez sin daaih gorngv mbuox, Ziouv aac, yie laengz gorngv hnyouv aqv. Yie laengz gorngv, yietc zungv nyei zinh nyaanh naaiv yie oix duqv yietc dingc. Liuz se gorngv yie pienx naaiv laanh mienh, yietc norm zinh yie jaauv biei norm zinh, yietc nyungc, yietc nyungc yie jaauv biei nyungc. Weic zuqc ninh yaac maaih pienx. Ninh mv daan gorngv pienx baeqc fingx hnangv, ninh yaac pienx longc jaax. Hnangv baac taux ninh siou korv-zinh naaic, ninh siou duqv 500,000 dollar, ninh bun 500,000, longc jaax hnangv 300,000 duqv. Hnangv nor ninh ziouc benx haic oc. Naaiv ninh hoic mienh, hoic baeqc fingx daaih bun Lomaa hungh, weic zuqc Lomaa hungh oix longc ninh mienh daaih siou duqv nyaanh camv. Ninh bingx nyei Lomaa hungh yaac mv hiuv, mv baac baeqc fingx cuotv mienh hiuv. Se gorngv meih mbuo bun nyungc yie, meih mbuo mv hiuv fai? Meih hiuv nyei. Mv baac yie zuqc bun ong-naaic oc. Yie bun, mbuo bun yie 100, bun yie yietc norm zinh hnangv. Ong-naaic mv hiuv duqv mbuo bun mbu'ziex nyei. Yie naaic gorngv duqv waac mbui, mbuo gorngv waac mbui. Yie daaih gorngv mbuo duqv mbuo naaiv hnangv. Bun jienv Lomaa hungh, Lomaa hungh daaih naaiv, naaiv ninh za'gengh duqv yietc ndui nyaanh longx. Hnangv nor cingx daaih mbuo mangc taux ninh benx zuiz-mienh, ninh ziouc hiuv duqv ninh dorngc, ninh cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv. Nor mbuo mangc mingh, gorngv m'deix mienh biaux nzengc aqv, guangc jienv Yesu, Yesu ganh bieqc mingh caux Sakietv bueix wuov. Wuov deix jaax nzengc, mbuo bun Yesu yaac zorc, Yesu benx zuiz-mienh. Nor mbuo mangc gorngv, kungx Sakietv benx zuiz-mienh hnangv fai? Se gorngv kungx Sakietv benx zuiz-mienh nor, mbuo yaac zuqc tengx jienv mbuo siemv Sakietv. Mbuo yaac gorngv, mbuo yaac zuqc tengx jienv siemv Yesu, gorngv Yesu zoux dorngc. Mv baac yie naaiv mangc gaax Ging-Sou waac borqv mingh yiem Lomaa 13 zaang 23 yiemc. Ninh gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Janx nyei ninh gorngv, For all have sinned and fall short of the glory of God. Mbuo yietc zungv baamz zuiz, mbuo yietc zungv maaih zuiz, mbuo yietc zungv leih go Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv daan gorngv Sakietv hnangv, dongh yietc zungv gan Yesu nyei mienh naaic, yietc zungv benx zuiz-mienh, yietc zungv qiemx zuqc Yesu korv-lienh ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo benx mienh longx mienh. Hnangv nor ziouc mbuo ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo mv zeiz gauh longx njiec mienh, mbuo yaac mv zeiz gauh guai njiec mienh. Hnangv nor naaic Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo zuqc jangx taux dongh mbuo yiem njiec mienh zuiz. Mbuo zuqc korv-lienh taux ninh mbuo hnangv Ziouv korv-lienh mbuo nor. Hnangv nor naaic mbuo leih go Tin-Hungh mv baac hnangv nor cien-baamh mienh, mouz laanh mienh mv maaih dorngx bienv. Mv maaih haaix laanh mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv, Yie mv zoux dorngc. Yie naaiv benx mienh loz mienh, yie mv zuqc sienx Yesu. Yie naaiv hiuv nzengc mi'aqv, yie mv jienv zuqc Tin-Hungh. Maaih nyei fai? Sai hnamv daaih, maaih laanh mienh nyei fai? Maaih laanh horpc deix. Laengz zingh gorngv maaih laanh horpc deix. Mv nuqv zuqc yie, nuqv zuqc yie, yie mv horpc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih haaix laanh mienh dorngx bienv weic zuqc maaih haaix laanh mienh mv gorngv-baeqc. Kungx gauh gorngv-baeqc. Kungx ninh zuqc daaih gorngv-baeqc cai duqv ninh aqv, kungx ziqc daaih daaih. Se yiem meih, Tin-Hungh ceix bun meih. Tin-Hungh ceix bun meih, meih duqv auv, zuqc hnamv, zuqc zoux longx, zuqc zoux zingh dorh ninh. Se gorngv ninh nzauh, meih zuqc orn ninh hnyouv. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc meih zuqc bun. Weic zuqc meih dorh ninh daaih go zeiz nyei. Meih guangc jienv ninh domh mienh, meih dorc ceix caux meih, maaih meih nduqc laanh mienh hnangv, meih zuqc hnamv ninh taux daauh. Se gorngv meih mv hnamv, meih mbuo mv cong meih. Se gorngv meih mv goux, meih mbuo hemx meih. Mv zeiz ninh dorh meih daaih, meih dorh ninh daaih. Meih zuqc goux ninh taux daauh taux mueiz. Zuqc bun ninh maaih njien-youh hneiv yiem meih nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo mv lamh bienv, mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo mangc gaax I^saa^yaa Ging-Sou yiem 53 da'luoqc yiemc, yie mbuo yietc zungv nyei, yietc zungv hnangv jiex yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an ninh, ninh haaix dauh? Bun ninh ndaam se Yesu. Yesu mv daan ndaam Sakiet nyei zuiz hnangv. Yesu liemh meih nyei zuiz, ninh nyei zuiz, mbuo yietc zungv nyei zuiz Yesu ndaam. Dongh naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Yesu daaih se weic ndaam mbuo nyei zuiz, weic mbuo laaix mbuo benx zuiz-mienh, ninh cingx daaih siouc kouv jienv nyei ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Se mv zeiz weic Sakiet hnangv. Se mv zeiz weic Yiutai Mienh hnangv, mv zeiz weic I^saa^laa^en Mienh hnangv, weic mbuo mouz laanh mienh, weic mbuo nyei die, mbuo nyei maa, weic mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, weic mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, weic mbuo nyei mbuangz, mbuo nyei laangh. Tin-Hungh ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo yietc zungv. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv qiemx zuqc oix zuqc winh nzuonx bun Tin-Hungh. Hnangv haaix nor winh nzuonx? Hnangv nor winh nzuonx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ndongc naaic longx bun mbuo. Zinh ndaangc mbuo zungv duqv zoux hnyouv longx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ziec mbuo nyei zuiz. Mbuo dorngc jauv, Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih lorz buatc Tin-Hungh. Mbuo ngorc, mbuo sie ziangh hoc, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo maaih nyanc hopv. Se gorngv yie sienx gorngv gauh meih yiem Janx-Laauv deic-bung, yie mv sienx meih aengx haih dorh duqv dauh auv yiem naaiv Aa^me^li^gaa nzuonx. Meih sienx nyei fai? Yie mv sienx gorngv meih yiem Janx-Laauv deic-bung, meih daaih gauh dauh auv yiem naaiv Aa^me^li^gaa nzuonx maiv longc, haih bun meih dauh auv njien-youh a'hneiv gorngv eix, yie mv sienx. Weic zuqc meih yiem naaiv Aa^me^li^gaa, meih se haih dorh duqv daaih, meih yaac haih zuqc goux duqv ninh, meih haih bun ninh njien-youh duqv taux daauh, meih haih hnamv duqv ninh taux daauh, weic zuqc meih maaih. Mv maaih nyungc-nyungc, mv baac meih haih lorz duqv dongh ninh qiemx zuqc nyei. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo bieqc Tin-Hungh nyei guoqv weic cuotv zuiz daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, dongh maaih nyungc-nyungc haih nziev taux mbuo ganh nyei maengc, nziev taux mbuo nyei hmuangv doic, nziev taux mbuo nyei dorn-jueiv. Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor. Tin-Hungh za'eix mv zeiz gorngv bun mbuo dongh dongh naaic naaic yiem, njunh jienv yiem, la'korng la'kaaix nyei, nyanc yaac mv kuv bueix mv njormh, mangc gaax nouh-nouh san, nyanc mv kuv bueix mv njormh, ninh gorngv yie daaih bueix mv njormh. Nyanc mv kuv mienh ziouc bueix mv njormh. Se gorngv nyanc mv kuv bueix mv njormh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih nyanc mv kuv bueix mv njormh. Yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, yie gorngv yie naaic mv kuv. Laangz zaangc mienh gorngv, Janx-Ceng dorn naaic gengh mienh longx mienh. Yie haiz mienh gorngv yie mienh longx mienh, yie aengx gauh a'hneiv yie benx mienh longx mienh. Mv zuqc hnoi yie gorngv-baeqc, yie mv haih gorngv zuangx gorngv-baeqc. Mienh gox mienh naaic jiex ga'hlen ndoh jienv jiex, jiex haav gaax yie tiux jiex mienh. Mv baac mv dorng zuangx huotv mienh, mv dorng zuangx zoux zaangc, mv dorng zuangx gorngv-baeqc, yie gorngv yie za'gengh mienh longx mienh, maiv dauh hiuv yie, yie mv maaih zuiz. Mienh hnamv gorngv yie mienh waaic mienh, yie daaih mienh longx mienh. Yie zoux nyei naaic yie bingx duqv mbueix, yie za'gengh guai haic, yie za'gengh longx haic. Gorngv-baeqc mienh mv hiuv, nimc mienh naaic mv buatc. Huotv mienh yie mv dorng huotv, yie pienv buix se huotv. Mv baac lauh mingh lauh daaih, aengx hnangv aengx zuqc gauh maux deix nyungc aqv. Naaic maux naaic gaux, aengx zuqc gauh maux deix dien nor, gorngv ganh nyei sic aqv. Wuov, hnoi caux jienv Saa^lie mingh haav, yie nduov ninh bieqc camv baamh ndorngh. Yie mbuo nduov ninh camv baamh ndorngh zuqc qaqv japv ninh. Ninh ziouc mv hiuv aqv. Yie gorngv cuotv daaih oix yie gorngv-baeqc nduov ninh, mv baac yie aengx zuqc gauh maux deix naaic, yie koi ganh nyei gorn. Koi ganh yie gorngv-baeqc nduov ninh, mv zanc naaiv yie mbuox ninh gorngv yie gorngv-baeqc bingx jienv nyei, ganh lauh daaih naaic yie koi ganh gorngv, ziouc mienh ziouc hiuv yie gorngv-baeqc aqv, zeiz nyei. Yie zoux zaqc, yie gorngv yie za'gengh haih zoux zaqc gorngv haaix nyungc gorngv mienh mv hiuv oc. Wuov, meih haih zoux zaqc wuov, yie nimc daaih wuov muoc wuov, da'saan muoc wuov nimc naaiv. Wuov nzunc yie ganh gorngv cuotv daaih weic zuqc zuiz ninh bingx mbuo, zuiz ninh nyanc mbuo, zuiz ninh oix dorh mbuo mingh taux nyaiv nyei dorngx, zeiz nyei. Zuiz, mv maaih haaix nyungc zuiz gorngv oix gem jienv bun meih duqv longx. Da'faanh benx zuiz nyei jauv ninh oix dorh meih mingh ndortv yiem nyaiv dorngx, dorh mingh taux baaic qui waaic nyei dorngx. Hnangv nor mbuo dorng jaa siang daaih nor mbuo zuqc caux fiu. Mv dungx bun zuiz gunv mbuo. Mv dungx bun haaix nyungc gorngv-baeqc jauv nduov mbuo, haih nduov mbuo caux jienv gorngv-baeqc. Auv mbuo hnamv naaic mbuo zuqc gorngv zien waac. Nyei auv naaic youx jiex gorngv-baeqc jauv. Ninh youx jiex, maiv hiuv ga'youz naaic, ninh gorngv, jiez gorn zoux waaic liuz meih gorngv-baeqc. Yie gorngv yie nzunc mv gaengh gorngv-baeqc yie meih. Meih jiex ndaangc gorngv yie gorngv-baeqc naaic, yie zungv meih daaih zoux biei daaih bun hnangv dorngx. Mv baac zuqc zinh ndaangc yie gorngv-baeqc jiex. Se daaih nyei auv ziouc hiuv duqv yie zinh ndaangc gorngv-baeqc nor, ninh bungx hnyouv yie. Zinh ndaangc mbuo mv dungx gorngv-baeqc, ih zanc mbuo yaac mv dungx gorngv-baeqc, njang hnoi mbuo mv dungx gorngv-baeqc. Mbuo cingx daaih haih bun mienh muoz bungx hnyouv mbuo. Hnangv nor naaic, zuiz se maiv haih gem mbuo yiem dauh. Zuiz mv tengx mbuo gem mienh dauh. Mbuo mv dungx zoux zuiz. Mbuo zoux zuiz mv haih bingx mbuox. Maaih hnoi mbuo zuqc nyaiv, maaih hnoi mbuo zuqc waaic. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv lamh bienv dorngx aqv, mbuo daaih zuqc daaih lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo lorz haaix lamh? Mienv dongh wuov mv tengx mbuo bingx wuov lamh, mbuo hnangv naaiv ziouc duqv ninh fuqv, mbuo hnangv naaiv kaux duqv ninh. Dongh ninh koi mbuo nyei gorn, dongh ninh koi mbuo nyei baengx, dongh ninh nduov mbuo zoux maux, dongh ninh nduov mbuo gorngv-baeqc, dongh ninh nduov mbuo zoux zaqc, dongh ninh nduov mbuo huotv mienh, dongh ninh nduov mbuo maiv taaih domh mienh, dongh ninh aqv dorh mbuo yangh waaic nyei jauv. Se gorngv mbuo bangc ninh, mbuo yietc liuz zuqc hoic, mbuo yietc liuz zuqc nyaiv, mbuo yietc seix zuqc waaic. Tin-Hungh, mbuo haih bangc duqv zuqc, mbuo haih bangc duqv zuqc. Hnangv nor, mbuo mangc gaax, I^saa^yaa gorngv taux gorngv, I^saa^yaa gorngv taux gorngv, mbuo nyei zuiz naaic gaeqv zuqc Tin-Hungh. Mbuo nyei zuiz gaeqv zuqc Tin-Hungh. I^saa^yaa gorngv, mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux yie gaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv yie nyei mi'aqv. Meih mbuo bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Maaih camv nyei, naaiv jiex jiez gorn gorngv taux gorngv deix gorngv, yie mbuo ndongc haaix tov Tin-Hungh yaac mv muangx, yie mbuo mv tengx mbuo baengc ndutv sin daaih ndutv jienv baengc mingh. Ninh gorngv taux zuiz torngv Tin-Hungh. Zuiz torngv Tin-Hungh. Ga'nyiec nyei zuiz mv torngv zuqc Tin-Hungh. Gu'nyuoz sienx Tin-Hungh nyei mienh torngv zuqc Tin-Hungh. Mienh nyei dorn hopv jienv huin cuotv zuqc mbuo nyei fai? Cuotv zuqc mbuo. Mbuo nyei dorn hopv jienv huin cuotv zuqc mbuo zeiz nyei aqv. Mbuo nyei dorn hopv jienv huin lov daaih mbuo nyei maa zuqc fioux zeiz nyei aqv. Meih benx maa zuqc fioux, meih fioux zeiz nyei aqv, cuotv zuqc meih. Kungx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei zuiz gaeqv zuqc Tin-Hungh mv oix mangc mbuo, weic zuqc cuoqv Tin-Hungh jiex. Hnangv nor se mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih bun haaix nyungc dongh gaeqv zuqc Tin-Hungh, laanh zuqc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc laengz guangc nzengc yietc zungv dongh wuov gaeqv zuqc mbuo nyei zaux-diex, bun mbuo haih maaih qangx caux mbuo die mingh tong. Weic zuqc mbuo die maaih nyungc-nyungc za'eix, maaih nyungc-nyungc cong-mengh, maaih nyungc-nyungc zinh zoih. Mbuo oix longc mbuo tov ninh hnangv, benx zingx nyei zinh zoih yiem mbuo nyei die daaih, yiem mbuo nyei zaux-diex daaih, benx dunh yunh nyei za'eix yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc longc dunh yunh nyei za'eix qiemx zuqc tov zien zinh zoih, zien za'eix, zien cong-mengh nyei Tin-Hungh daaih, mv zeiz waengc piex za'eix, mv zeiz gorngv-baeqc za'eix, mv zeiz zoux zaangc za'eix, se zien za'eix, dongh zingx za'eix. Nor mbuo mangc buatc Tin-Hungh mbuo nyei zuiz gaeqv, hnangv mbuo qiemx mbuo maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh beic sic, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv gan Tin-Hungh. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv meih mbuo maiv oix gan Tin-Hungh. Mv zeiz, dongh naaic deix mienh maiv oix gan, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv gan Tin-Hungh. Mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, ziouc zoux bun mbuo caa, bun mbuo dangx, zoux bun mbuo maaih kuotv maaih kangx, bun mbuo haih duqv gan longx Tin-Hungh jauv mingh. Hnangv nor naaic Tin-Hungh oix mbuo, Ging-Sou gorngv taux Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov, weic Yo^han ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc koi zaqc Ziouv nyei jauv, ndaamv nyei heuc ginh jiex, mbong nyei heuc mbuo zoux baengh zoux yuonh bun Ziouv yangh. Hnangv mbuo nyei maengc Tin-Hungh oix mbuo baengh nyei bun, mv bun maaih dorngx torngv bun Tin-Hungh. Gorngv taux mbong mbiotv ngau se benx mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv mbiotv ngau, Tin-Hungh gaeqv zuqc Tin-Hungh nyei en, gaeqv zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv nor Tin-Hungh maiv oix maaih naaic, Tin-Hungh cingx daaih heuc mbuo oix zuqc guangc mbuo hnyouv zipv ziangh hnyouv, jiex wuom nyei leiz. Mbuo yietc zungv jiex wuom leiz, mbuo laengz caux Ziouv juangc maengc ziangh. Naaiv se benx mbuo nyei ngaengc waac doix Tin-Hungh. Nor mbuo zuqc ei jienv zoux. Korv-fiqv haic Sakkietv nyei gouv maiv gaengh dorng. Se gorngv maaih qangx maanc aengx borqv mingh. Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo yietc zungv zipv mangc yaac zipv muangx nyei mienh oc. Laengz zingh camv.